tutup hatinya. Ada hati nak mau mengerti. Mohon maaf amak dan ayah. Apa yang tak ada dengan azan di kampung awak iko? Ndak masjid awak masjid situ. Ndak di situ diulak iko. Ndak itu tanah ada bukit situ. Ndak sikoton musalla situ. Ndak tu masjid situ. Tak ada ngau iya tu ndak. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dengar. Tapi dojo do soto. Kini awak jan contoh itu. Tuh. Kini awak semangat. Pokok berangkat. Berangkat. Kalau nak tak biasa, berat. Kalau nak tak biasa, berat. Tapi kalau nak tak biasa, nak do yang bawa dia sama ayah. Apa nak awak tanam, itu nak kena awak tuai. Indak pun awak tanam, jangan mimpi lemon wai. Pamai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, rekan pemuda remaja yang terhormat, masalah tampilan anak kita tadi di ujung ceramah kita nanti kita coba koreksi sedikit. Karena cukup bagus, tapi ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. InsyaAllah nanti. Baik Bapak dan Ibu yang terhormat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan orang sembarangan. Dan bukan manusia biasa seperti kita ini. Cuman sifat kemanusiaannya yang sama. Kok seperti itu Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah manusia pilihan Allah. Manusia pilihan Allah. Bukan manusia pilihan manusia. Tapi pilihan Allah. Dan yang kedua, Nabi Muhammad itu kekasih Allah. Habibullah. Tidakkan kujadikan surga, takkan kujadikan alam dan seisinya, hai Muhammad, kalau tidak aku cinta kepada engkau. Makanya dalam selawat banyak itu tertulis bahwa Rasul adalah Habibullah. Contoh ibu-ibu selalu baca selawat Badar misalnya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Nabi Muhammad itu adalah kekasih Allah. Yang ketiga, Nabi Muhammad itu satu-satunya manusia besok di padang mahsyar yang tidak bisa manusia berikan sesuatu pertolongan melainkan Nabi Muhammad yang bisa berikan syafaat. Itu pun atas izin Allah. Siapa yang akan diberikan syafaat itu?
Jadi bukan manusia biasa. Manusia pilihan Allah, manusia kekasih Allah, dan manusia satu-satunya yang bisa memberikan syafaat di padang mahsyar untuk manusia nanti. Termasuk seluruh nabi, termasuk seluruh rasul. Karena imam para nabi, imam para rasul adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam para nabi, imam para rasul. Seluruh ketua nabi, Nabi Muhammad. Seluruh ketuanya para rasul, Nabi Muhammad. Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Nabi Muhammad itu adalah awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Nah, inilah Bapak dan Ibu yang kita coba. Lahir Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal, malam kayak begini nih mak ayah, itu ada orang yang angek-angek dingin badannya malam tuh. Nabi Muhammad mau lahir lagi nih malam tuh tapi ada orang yang angek-angek dingin badan. Tuan. Pokok kalau dingin. Siapa mereka itu? Abu Lahab dan Abu Jahil. Kenapa? Sebab Nabi Muhammad itu kalau lahir ke dunia itu musuh yang sangat besar bagi Abu Lahab dan Abu Jahil. Tapi Abu Lahab pernah cakap. Apa cakap Abu Lahab? Dipanggilnya Suwaibah. Hai Suwaibah, ya Tuan, tengok kau Aminah itu lah lahir anaknya. Aminah mana? Itu yang suaminya meninggal dulu, yang Abdullah. Oh, tengok. Belum Tuan, tengok balik. Sudah Tuan, kiranya Abu Lahab dan Abu Jahil walaupun tak diduk jantungnya khawatir lahirnya Nabi Muhammad, tapi ada terdetik dalam hatinya gembira menunggu ponaannya lahir. Maka dalam riwayat amak dan ayah, tiap hari Senin Abu Lahab, Abu Jahil diringankan azabnya seketik di Allah Ta'ala. Sebab ada seketik lo dalam hatinya menunggu kedatangan lahirnya Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahil aja dapat syafaat ti air sanonyan, diingatkan azab Allah Ta'ala. Awak pengikut Nabi Muhammad, awak menjalankan syariat Nabi Muhammad, awak cintakan Nabi Muhammad, dan awak solawatkan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan saudara-saudara awak yang datang ika besok dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Ustaz, ada ndak orang yang tidak dapat syafaat? Kalau ada seorang tak dapat syafaat dari baginda Rasul, berarti lebih parah pada Abu Lahab dan Abu Jahil. Cuma Abu Lahab je dapat, Abu Jahil dapat. Awak tak akan dapat. Ama ayah kalau dapat esok, la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Di padang mahsyar la yatazawwalu hatta yus'ala an arba'a. Tak bisa beranjak tumik manusia di padang mahsyar dek sompiknya umat. Batu air saya tahu dari kepala meleleh bonak ko air minum fi sudurihim mengalir sampai ke dada manusia. Apa itu? Darah dan nanah. Makin dijilik makin muntah, makin dijilik makin muntah. Dek angin mata air, dek padeknya umat. Melainkan orang dapat syafaat. Orang dapat syafaat itu siapa? Orang yang banyak solawat buat bagi darah. Kalau amak ayah dan ajak solawat lah ya mu. Amak ayah pemuda remaja dan ajak bersolawat lah ya mu. Silakan berdiri. Kita menunggu kedatangan Rasul dan sambut dengan solawat. Silakan berdiri. Seluruhnya berdiri. Bapak dan Ibu, kalau protokol tadi bilang, hadirin mohon berdiri, rombongan Bupati memasuki masjid. Bupati aja masuk dalam masjid, togak awak. Padek doh, remah-remana muka tentak. Ini bagi ayah dan ama ambo yang mengaji tarikat, yang mengaji suluk, yang selalu berkhalwat, mohon kepada khalifah, kepada mursyid, kepada hadam-hadam guru, ama ayah kami diajarkan oleh khalifah awak, mohon hadirkan roh Rasulullah di hadapan awak, bagaikan awak dalam salat, Assalamualaikum ayyuhan nabi. Dalam salat jawab hadirkan roh Nabi. Kini dalam selawat, bagi Allah Ta'ala tak ada yang satu pun yang susah.
orang berselawat dan salam buat baginda Rasul langsung ke makamnya di Madinah. Awak yang miskin, awak yang tak ada rezeki, awak yang tak ada kesehatan, awak tak ada kesempatan, maka berselawat dah jauh dari Madinah. Bagi Allah tidak ada nan jauh. Allahumma la mani' lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Mudah-mudahan solawat awak malam ini disampaikan oleh Allah buat baginda Rasul. Semoga Rasul esok membawakan awak dapat syafaat di padang mahsyar. Amin. Bagi ama ayah kami yang dapat ikutkan ambo, bagi yang tidak cukup dan ngawakan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar ya Allah ya Rabbana adkhilna al-jannah al-ula ma'an nabiyikal Mustafa amin ya Allah taqabbal minna sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih, silakan duduk kembali. Amak dan ayah pemuda remaja, satu kali selawat buat baginda Rasul 30 untungnya mak ayah. Ambo ulang balik, sekali bersolawat 30 untungnya. 10 diampuni oleh Allah Ta'ala, 10 kebaikan diberi oleh Allah Ta'ala, 10 tinggikan derajat oleh Allah Ta'ala. 30 satu kali solawat. Okey, Bapak Ibu, Mak dan Ayah, pemuda remaja. Lahirlah Rasulullah 2 bulan Rabiul Awal dari rahim ibu yang mulia bernama Siti Aminah. Siti Aminah tu ama ayah padahal hidup di zaman jahiliyah, tapi tidak pernah disentuh oleh orang lain. Terpelihara. Padahal orang waktu itu suka mabuk, judi, rampok, maliang, teler, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, maisok, lem cap kambing. Yang namanya Aminah, ndak konai dia asok ketek je.
Ceno tu tapaliaunya. Ndak sama jo Aminah kini do mak. Apa beza Ustaz? Aminah komwa inda amwa qalu dayuma. Aminah kini inda amwa tinggi. Tu beza. Malam ai tadi wang abang dah Aminah dah main poli je lah. Coba. Atau kata Pak Ketua tadi, ayu nak apa kayu nak nyuitnya sampai malamnya, ndak je pulang bodan. Masya-Allah. Jadi Bapak Ibu pemuda remaja, lahirnya Rasulullah ke dunia ini membawa perubahan yang sangat besar. Jazirah Arab mak dan ayah waktu itu kasar. Yang kayo suko manjuna musikin. Nan bagak mahazab yang loma-loma. Yang codiok manjuna nan bongak-bongak. Pokoknya itulah jahiliyah. Dirubah oleh Rasulullah. Bagaimana uang merampok berganti merampok. Uang maliang berganti maliang. Uang bajudi berganti bajudi. Uang padusi main padusi berganti bazina. Yang teler berganti dari teler. Cuba ama ayah umpama, mohon maaf. Ada sekelompok uang pemo main judi di sana. Ada datang awak kakin, datang pemuda remaja. Bang. Banti. Ambo aso kalau contoh itu awak ada ke uang tu, pulang awak ndak luwi jalan awak depan. Ndak luwi jalan dah. Apa dia? Pipa nang suami kau ha. Nang suami songsang pula. Tapi Rasulullah tidak. Berganti uang tu kali. Ndak aiko sok pagi, ndak sok pagi minggu esok, ndak minggu esok bulan esok, pokok uang tu berganti. Kenapa bisa dirubah oleh Rasulullah amak dan ayah? Pertama, jiwa Nabi Muhammad itu adalah jiwa yang lapang dada. Jadi kini wak boka dia wak dulu. Jangan wak ubah di wang dulu. Wapun cara semangat wak dalam maulid Nabi ko. Merubah mindset pikiran awak. Harus awak cinta beribadat. Tu dulu. You semangat awak. Jangan lalai awak. Jangan lalai. Rasulullah tak lalai. Padahal musuh sekeliling badan. Bangkai Rasulullah semayang, dihadang. Baca dari Rasulullah Al-Quran, bongi-bongi. Iktikaf Rasulullah dekat Kaabah, dilantiang dengan kotoran onta. Menggalir Rasulullah di pasau, dibaikot. Diblok. Itu diblok ni, masih kan tu diblok ni, ketua. Dia ambil. Makanya wala poli tu di sini sekarang, blok ni. Ambil. Tadi tak? Apa nama masih kau ada? Oh, di kopuang. Di kopuang. Tapi Rasulullah tidak patah semangat. Oh, tidak bisa baca Al-Quran dah, bayok sangit-sangit, bayok. Dan kamu ganti Rasulullah tidak. Artinya apa? Jiwa semangat tu nampak poncong dulu. Jadi wak bos semangat tu kan dia wak. Dengan maulid Nabi, awak tidak akan patah semangat. Pengurus banyak tak banyak wan datang acara lanjut. Amak dan ayah, ado tak ado nak dimakan nan pontiong awak ibadat. Hujan lobek no ayo awak ibadat. Pemuda remaja, contoh apapun kampung awak harus dipaliau. Samangit tu nan pontiong dulu. Cuba tengok peperangan Badar. 3 hati melawan 3.000. 3 hati uang melawan 3.000. Mana kan menang? Tapi karena semangat kalah kafir Quraisy. Kafir musyrik kalah. Asam Jawa Indonesia yang dilawan meriam, pesawat terbang, awak bambu unciong, kayu, tombak, itunya. Menang. Kenapa? Semangat. Akhirnya jangan wak loyo. Dengan maulid Nabi ko semangat. Dibuat kelompok yasinan, kelompok selawatan, kelompok majlis taklim, kelompok ayah-ayah mengaji. Cai datuk-datuk dan abu-abuya wak yang pandai mengaji di kampung ko, belajar tauhid wak semuanya. Contoh apa tauhid awak kaum selama kau lalai dan ada di masuau kaum aja lun cukui lah. Jadi semangat tu nampak dalam. Wahai pemuda remaja, semangat. Apa lama sajik wa ancak dulu ketika kamu kamai loteng tu lu sancak dulu sudah le dulu ada ni tapi tak sudah bodoh. Aku ancak masya-Allah. Pemuda remaja buat kegiatan. Kami tiap hari Jumaat, tiap hari pagi Minggu gotong royong memerosokkan masjid. Yang dalam, yang dilu, yang WC. Kan sonang musafir lalu kan.
Apalagi ama ayah awak siko senang beribadat. Yang di rumah juga gitu. Saya akan beribadat. Masjid dah ke umah, masjid dah ke kadaidan, masjid dah ke umah dayan dan kan ke masjid. Sama nge. Ancaknya mikrofon, masya-Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Pemuda remaja, semangat, semangat. Keluarkan suara anda itu. Jangan lagu, jangan sange. Coba. Oh, pemuda remaja, bagaimana cara mengisi masjid? Pokok pada maghrib kita kumpul 20, 30 semua remaja pemuda masjid datang ke masjid. Kita qiraatul Quran. Supaya nampak syiar agama itu. Perubahan maulid Nabi terhadap diri awak. Yuk kita ke masjid baca Quran. Kapan perlu nyimak macam wak dulu istilahnya buat lingkaran. Tahsin kalau bahasa kini tahsin nama. Kalau kamu nyimak nama, baca. Apa betul atau tidak? Makharijul huruf, sifatul huruf, akamil huruf, wakaf tidaknya betul apa tidak? Jadi semangat itu nampak yang ayah. Ayah harus semangat. Ponek ke badan, sakit ke badan. Semangat jiwa agama itu. Nabi Muhammad, Masya Allah. Kalau dia tetong, tak bisa ke mana juga. Diblokir. Dikopung. Pindah Rasulullah ke Madinah. Ingin melakukan haji ke Mekah. Beliaunya Muhammad. Pengen melakukan haji. Akhirnya dirubah perjanjiannya. Disebut dengan perjanjian Hudaibiyah. Dirubah oleh kafir musyrik. Tapi Rasulullah tidak patah semangat. Oh, tidak bisa beribadat di rumah. Masjid. Tidak bisa masjid. Beralih Rasulullah beramal ibadat. Kemana? Ke Jabal Nur, Gua Hira. Ke Gua Hira Rasulullah beribadat, berkhulwat di situ 40 hari 40 malam. Itu sejarahnya waktu tua awak dulu namanya basuluknya. Berkhulwat inya sembunyi untuk beribadat kepada Taala. Tak pernah patah semangat Rasulullah. Awak masjid anca, masjid dekat rumah, mek sange, buang hajat dalam rumah, ambil wudu dalam rumah. Kenapa nak ada timbul semangat awak dok pergi ke masjid dah? Jam 4 songa subuh lah heboh suara Al-Quran. Dulu mana dah nggak ada dah uang biuduk non apa nama dah? Kakuantan, buang hajat kakuantan. Lampu ndak ada, yang ada listrik tradisional. Panjangnya. Gasnya siko, kue gas koncang api. Apa nama? Asli sulu. 3 kobek kadang di bangkal di tengah di ujung. Masjid tidak segagah ini. Dibolah 2 masjid, dipotong 2 masjid, ambil satu duit. Itu saperompek kata orang tua awak. No? Kalau awak ambil satu duit. Tidak segagah ini. 1 meter ke bawah, batu bata yang belum diplaster. Batu 1 meter ke atas, itu bambu yang dijalin. Bambu yang dijalin-jalin itu. Listrik tidak ada, lampu togok ajanya. Tukang azan, lah tua pula, lah 74 umur. Allah Akbar, Allah Akbar. Ayah ala salat, ayah ala salat. Ya begitulah dulu. Tapi mak tak pernah patah semangat. Ayah tak pernah patah semangat. Lebih-lebih dalam Ramadan. Dulu salat tarawih 23. 8 sab ayah. 10 sab amak di belakang. Sampai habis Ramadan. Tak pernah putus semangat. Damam-damam hujan-hujan putih-putih. Lampu tak ada. Lampu listrik dah. Berangkat. Betul apa tidak? Ama ayah. Bagaimana caranya menjiwai agama dalam hidup? Semangat. Bagaimana bisa membaca Al-Quran? Ama ayah pemuda remaja. Saya semangat membaca Al-Quran. Belajar Al-Quran. Cubalah. Beli Al-Quran yang awak cintai itu dulu.
Bolehlah Al-Quran. Ama ayat yang bisa ditengok Al-Quran sekodang apa? Boleh. Oh, anak-anak remaja yang ingin ke apa? Yang selebar ini? Boleh. Oh, yang pakai tafsir? Boleh. Oh, nak kayak begini? Ini Rp80.000. Tapi ini kalau pakai kode, pakai rumus, nah berarti ini 120. Yang pakai tajwid berarti 180. Yang pakai tafsir berarti 260. Yang standar biasa 60.000. Amolilah Al-Quran, ci awak ci Al-Quran, ci awak ci Al-Quran. Balimo dalam rumah, 5 Al-Quran. Ustaz, piti dan dah ada Ustaz. Mak dan ayah kenapa HP 5 juta tak boleh? HP 3 juta tak boleh. Kadang-kadang 2 sekali pegang. Iya tu tak? Nanti telinga apa bunyi jual, nanti koyo jual deh. Tak boleh. Jago lolok tengok HP. Kan lolok tengok HP. Kan pergi mandi tengok HP. Sudah mandi tengok HP. Di mana duduk tengok HP. Iya tu tak? Kenapa Al-Quran ni tak contoh itu buat samangit menengoknya? Kenapa? Nawwiru buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah suaramu dengan suara Al-Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Dulu dalam rumah awak tu, amak-amak awak dulu memang tak bagus iseninya. Lagunya memang tak bagus. Tapi suara mak-mak dalam rumah tu tiap malam pakai lampu togok ajanya. A'udzu billahi minal syaitonir rajim. Tabarakalladzi. Sampai mak meninggal, Al-Quran masih tersimpan rapi dalam tasnya. Betul apa tidak? Oh, awak enggak, HP hilang ganti, HP hilang ganti, jual lagi, cari yang baru lagi. Jiwa tu tadi mak ayah, jiwa itu. Cobalah. Kalau enggak nanti mak dan ayah, ya peringatan tinggal peringatan, perubahan tidak ada. Saya mengajak mak dan ayah saya, apalagi ayah-ayahmu kalau labamu banyak kok semangat mengumpulkan ibadah. Semangat mengumpulkan ibadah, bukan semangat mengumpulkan harta. Kalau mengumpulkan harta waktu tuan deh, sampai di mana lah mak ayah, berjalan lah sakit pinggang. Dalam motor mereka buat AC, sok-sok ongok. Indak pakai AC tu, angin dalam tu. Coba. Mereka pasal mereka katupek 2 bin paling tinggi, kadang 1,5 lah. Kadang sacik lah yang bambui lah lalu. Sampai di mana harta itu? Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Orang beriman, jangan kalian lalai karena hartamu. Makanya amak dan ayah, dulu ada namanya Qarun. Qarun itu taat beribadat doa mak ayah. Taat sembahyang jamaah tak pernah lumpang. Dia nyawa musikin, laki mereka sembahyang jamaah, bini tinggal. Kalau bini sembahyang kau bini istirahatnya cik kain nak ada baju lepas. Contoh tu dia musikin mengadukan Nabi Allah, ya Rasul, tolonglah doa dan ke Allah Ta'ala, yo kayo lo dayan, yo dapat kami sembahyang berjamaah sesama, yo dapatlah kami impak wakaf sedekah, berzakat. Jan le kayo sesibui waang, tolonglah. Dak bulan ini mengonya lo, bulan esok mengonya lo, bulan esok nyanya lo, esok nyi lo. Akhirnya dibailah si Qarun itu kambing 2 ekor. Batang anak sekali lahir ompek, sekali lahir anak ompek. Akhirnya banyak kambing tu. Abi busuk kampung, bobolah kadilu kampung, mulai semayang tak datang. Bertambah banyak kambing, mulai semayang tak ikui. Bertambah banyak kambing, mulai tak semayang. Awak kambing tak ada, kabau tak ada, sapi tak ada, kucing tak ada, monci tak ada, anda mau semayang tak? Iya tu tak? Lihat ada pelihara monci tu mak. Masya Allah. Apa yang membuat kita lalai?
Fa'alhamaha fujuraha. Yang membuat kita lalai, ada yang merongrong dalam diri kita ni. Rasulullah lahir ke dunia membawa perubahan. Bagaimana umat ini sadar dalam hidup. Sembah Allah. La ma'bud bihaqillah illallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka sembah Allah. Awak diawasi oleh Allah Ta'ala. Apa yang ada dalam dia awak kau punya Allah Ta'ala. Apa yang awak pakai kini kau milik Allah Ta'ala. Tak ada cik je punya awak doa mak ayah. Tak masuk gigi kau Allah Ta'ala punya kau. Waktu anak-anak dibagi gigi pertama. Sudah tu mereka lah agak godang-godang kita tanggih gigi tu. Alah tu lah kita tambah gigi. Tu kau gigi nomor 2. Alah tu lah kita lihat sampai puluh kata. Mulai tanggih cik-cik. Abi tu nak doleh. Tinggal 2 le si kocik de si kocik. Abang buka baik gigi ketiga. Gigi ketiga dah ndak Allah Taala membayar awak membeli palasu nombor. Lihat tu gigi palasu nya. Maka kalau ada atuk-atuk dan jadi imam, mohon maaf kau ada datuk-datuk jadi imam, kadang-kadang makharijul huruf ndak taufik bunyi dah. Ketika takbir, usolli fadl maghrib di salasa rakaatin imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Masih bagus bunyi rohnya. Ketika rokok, Allahu Akbar. Ada bunyi sin ujung kete. Sami Allahu liman hamidah. Bagus. Allahu Akbar. Panjangnya lebar. Dia apa salahnya tu? Bukan salah. Giginya tadi tu tanggir di ngungu tu. Itu tu makanya amak dan ayah. Tak ada nak punya awak. Mata Allah Ta'ala punya. Abu Allah Ta'ala nak punya. Telinga Allah Ta'ala nak punya. Sesuatu milik Allah. Esok akan dipertanggungjawabkan di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu mulut yang pandai ngomong dan domam dan lotio dan ponek dan tak sompok do. Banyak alasan dimuncungkan afwahihim. Besok ditutui dikunci dalam Ta'ala. Cobalah. Jadi semangat beribadat ayah-ayah bangsa, semangat beribadat. Kumpulkanlah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai nazak sakaratul maut. Pingsan Rasulullah, pingsan. Begitunya sadar, apa kata Rasulullah? Borang ka masaji, borang ka masaji, borang ka masaji. Kenapa Rasulullah minta bawa ke masaji? Amak dan ayahnya masaji kau tak nampak di awak di dalam kau banyak malaikat Allah. Malaikat apa nama Ustaz? Pertama malaikat Ar-Rahman. Yang kedua malaikat Maghfirah. Maka kalau masuk dalam masaji kau tenang, aman. Sebab malaikat Ar-Rahman mengayominya. Kenapa kalau dari masjid tu nilai sebab ini malaikat nan maponan dalam kau malaikat maghfirah, ampunkan dosanya, ampunkan dosanya, ampunkan dosanya, ampunkan dosanya. Maka kalau ampun Allah Taala dosa awak, ingan badan tu membuat awak bawek dia dosa awak ke tak? Mak. Oh mak. Amak-amak di belakang ada nan tidak berdosa. Cuba angkat tangan nan tidak berdosa. Saya tengok. Inginlah dah nengok macam apa orang tak berdosa tu. Ada? Berdosa saudara. Ustaz, jelah kami amak-amak kau ditanya. Ustaz, ayah-ayah tu tanya apa kan Ustaz? Amak, kami ayah-ayah kau tak perlu ditanya. Tengoklah wajah kami, wajah berdosa je kan. Tentu sadar awak semangat untuk dapat keampunan dari Allah Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Semangat awak bagaimana dapat keampunan dari Allah Ta'ala. Dosa awak banyak. Nabi Adam cik dosa, Siti Hawa cik dosa. Dia lau kodu-kodu dari serugo. Dek cik dosanya makan buah khuldi. Awak nak banyak dosa. Kau ke mana awak kan dia lau so? Mak, ke mana awak kan dia lau mak? Isu sampai cuma 2. Sorga
neraka. Surga tampik wang beramal ibadat, wang elok-elok. Neraka tampik wang berdosa-berdosa. Awak banyak dosa. Ke mana kan dihalau so? Ha? Ambo rasa ndak perlu dihalau dah, Pak. Tajun ciwak je kan dalam. Tajun sendiri. Ndak wak tolok dosa ilahi lastulil firdausi alan ala aqwa ala zambin. Kan neraka ndak tolok dah ya Allah, dosa dan banyak. Tapi nak masuk surga ibadat dan ndak nawa dah. Apa dah? Kalau dia bilang dosa awak lebih banyak daripada pasir yang ada di pinggir pantai. Semangat awak minta ampun kepada Ta'ala. Sebab innallaha ghafurur rahim. Allah pengasih lagi penyayang. Kalau tidak diampun oleh Allah Ta'ala dosa awak, siapa yang akan mengampuni lah? Cuba. Makanya Nabi Adam cik dosa, dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. 300 tahun lebih kurang Nabi Adam dan Siti Hawa meraung-raung menangis. Ya Allah, ampunkan dosa ya Allah. Tamu dah balik je bini dah ya. Tamu dah balik je laki dia ni ya Allah. 300 tahun. Bawa kau dah bawa semuanya di padang Arafah. Itu menangis-nangis. Mau kan ni menangis. Nangis-nangis, Pak. Nangislah mereka. Tapi Allah Ta'ala belum memberikan maaf. Baru Allah Ta'ala terima taubat mereka, nangis, berdoa, dan saling memaafkan. Fataba alaihi. Baru Allah terima taubat mereka. Coba bayangkan, meraung-raung cik dosanya. Awak tak timbun dosa ngongio je dah, ngolak je dah. La ilaha illallah. 5 orang, 5 awak. Mangga orang, mangga awak. Kambi orang, doyan orang, tanah orang, bini uang. Entahlah. Semangat. Bagaimana mengisi masjid ini? Ibu berdakwah, ajak, jangan diejek orang. Rangkul mereka, jangan dipukul. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak mereka, jangan diejek. Rangkul mereka, jangan dipukul. Ustaz, dia ajaknya Ustaz, tapi muncung macam-macam ke awak Ustaz. Memang macam itu ti awak kau? Bu, ya wirid bu dululah. Badan kurang sehat. Esok dia ajaklah balik. Bu, kita wirid bu majlis taklim dululah. Ni papa anak-anak berbalik dari Batam. Adu-adu je alasan. Besok ajak lagi. Bu, kita wirid bu ramai-ramai ya. Dululah kau mintu dan tiba dari kampung. Lah mintu pula. Besok kan puasa menutup wirid dah. Bu, ya kita wirid ramai-ramai bu. Kita makan apa? Makan ramai-ramai nanti terakhir. Tunggu ni. Kalau makan tu, deh copeknya. Ambo rantang le 2 tahun rumah tu. Anak mula ketiga dia. Kalau makan entahlah. Tu orang kampung kami lah Pak. Kalau si kau merasa parah pada itu le Pak. Yang iyo yang nindak. Biarlah tidak apa-apa. Mau diajak syukur. Tak mau diajak tidak apa-apa. Ayah juga kayak begitu. Itu dibilangkan oleh Pak Ketua kita tadi. Di warung kenapa kita sanggup nonton nengok TV 2 jam. Sepak bola 3 jam. Duduk minum kopi. Kenapa sanggup 2-3 jam. Apalagi yang hobi itu. Bukan 2 jam 3 jam. Mau 4 jam. Betul apa tidak? Bukan masalah duduk di warung berdosa. Nah, nonton TV dosa. Bukan itu. Tapi apa salahnya? Allahu Akbar. Tinggalkan itu dulu. Mau semayang. Sudah semayang, kau nak duduklah situ balik. Kan saya buat macam turunnya kan? Dia ansu-ansu. Tanggungnya. Kau ni tak tahan. Kalau tanggung esok ditanggung sendiri. Tidak ada kan orang menanggung dosa awak doma. Tanggung dosa masing-masing. Makanya ada orang nyawik. Buk solat ni buk iya. Jangan semayang laki. Buk tak semayang cuma je. Kalau tak laki semayang tu semayang awak. Tak ada artinya dah. Tak ada kaji tu doma. Alana a'maluna walakum a'malukum. Inyo lah awak lo. Yang kan dihisap so masing-masing. Tak laki bini dah.
Nah kalau mula laki bini dan suruh je bini dan tahajud dan suruhnya duha, biar encik belanja. Dan tak kan semayang dan tak sok orang lah. Itulah kalau boleh lah tuan masya-Allah istirahat dan berdakwah kalau istirahat. Gawik ponek tak bisa ponek. Rasulullah bisa jawab ponek. Lah berdakwah siang malam para buya, para ustaz, para kiai, para guru ndak istirahat dah. Umat pun ndak jo bawa muelok dah. Apalagi kalau ndaklah berdakwah. Kau berhentilah imam ndak amu pai masjid. Kau berhentilah khatib ndak amu jadi khatib. 2 minggu jadilah seluruh ustaz jangan pai bawirid. Seluruh imam jangan pai ke masjid. Semayang Jumat je depa bini jual anak-anak. Yang khatib jangan amu pai ke masjid jadi Jumat. Jumat pai ke Jumat tapi jangan amu jadi khatib. Contoh apa negara awak kau coba? Ya semayang jemaah tak boleh, imam tak boleh. Ustaz-ustaz ceramah tak boleh. Khatib-khatib tak boleh. Coba. Tapi itu di masyarakat awak tak jual elok di awak tu. Bang mau Jumat awak siapa khatib sianun deh. Kalau nyo khatib alun sedekor ilmu dalam alun sedekor dan kau tadi tak tahan no ha. Iya cemek nama dah. Lebih cerdik lainnya pun awak. Inyo jangan kan khatib, jangan jadi imam, jangan tukang ngobang, datang masjidnya dah umur. Kini biarlah nak cana tu, nang pontiong semangitkan dia awak dulu. Patik ke masjid, patik baundiang, patik rapat, patik ke masuk patik mengaji. Nyo itu untuk awak, Rasulullah tak pernah patah semangat, diatur para sahabat. Tak muah, tapi jarang. Diatur Rasulullah, sahabatnya dengan orang tua. Siapa? Abu Bakar Siddiq. Bersahabat Rasulullah dengan orang bagak. Siapa? Umar bin Khattab. Bersahabat Rasulullah orang pandai tulis baca. Utsman bin Affan. Bersahabat Rasulullah dengan anak muda. Kenapa? Anak muda tenaganya orisinil. Dia gudang ilmu, belajarnya tinggi. Jadi nampak ama ayah nak bisa awak seorang. Berarti nang kedua dengan maulid Nabi kau semangat menjaga kebersamaan, jangan baca perbedaan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surah Hujurat ayat ke-13. Allah ciptakan awak laki dan perempuan, bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Batak, ada Sunda, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh dan sebagainya. Untuk apa? Li ta'aruf, untuk saling kenal mengenal. Rasulullah di Mekah ndak aman. Uang ikau kayu ndak bisa diatur. Uang cadio ndak amu diikuikan. Uang bongak ndak amu disabui. Ndak bisa. Hijrah Rasulullah ke Madinah. Kaum orang hijrah namanya muhajirin. Yang menunggu namanya orang ansar. Bersahabatlah mereka. Kompak mak dan ayah. Disambut Rasulullah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Maka mak ayah, pemerintah kau, nenek mama kau, alim ulama kau datang. Sunat hukumnya disambut dengan marhaban, berzanji, solawat. Kalau budaya kampung ada DQ dan lain-lain, boleh. Beda. Ambo datang tadi nak dona nyambut do, kecuali abang dan seorang. Solawat ndak ada, berzanji ndak ada. Ti buati Ustaz ndak. Nasib dia yang contoh itu. Pudar dulu jangan disambut. Tapi kalau sempat tadi Pak Bupati datang, umbul-umbul penuh. Grup di mana? Togak di muka. Tak tung tung tak tung tung tak tung. Bagus. Karena menghormati tahriman wa takriman, hormati dan muliakan mereka. Itu disuruh oleh agama. Konsep kita kebersamaan. Rasulullah lahir ke dunia ini itu nurun ala nurin, cahaya Rasulullah sampai ke negeri Syam, lewat di sungai, lewat di laut cahayanya, lewat di danau, itu yang namanya ikan di dalamnya lompat-lompat bersolawat, kompak mereka bersolawat. Maka kemarin Pak di London, Inggris,
di London, Inggris, melimpah jalan godang kuat oleh mereka selawat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Berselawat mereka, pawai selawat melimpah dalam kota tu Pak. Coba bayangkan, padahal Inggris bukan negara yang padat Islam seperti negara awak. Awak di kampung kau Islam sodo. Jangan solat pawai takruf lo pawai selawat awak le. Yang kamu saji je kata kata nan iko, jangan lu iko, jangan iko jangan. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah takkan merubah nasib awak kalau awak sendiri tidak ada niat untuk berubah. Maulid Nabi ingin berubah, saya akan ke masjid. Saya akan berjamaah. Saya akan berimpak. Sekurang-kurangnya saya berimpak satu hari 10.000, 10.000, 10.000. Dan tak usah 3.000, 3.000, 3.000, 3.000. Berarti sebulan satu sak semen. Sebanyak kuamak sama 3.000 saya, 3.000 saya, 3.000 saya. Berarti ada 400. Sampai atui sak semen. Terkumpul bulan ni kau, bulan ni so sampai atui, berarti lah 8 atui. Apa yang nak dibuat? Ada nak lubang-lubang atau lokuk-lokuk sesodo kau. Oh jalan-jalan yang rusak itu, tak perlu dicor pak simen ni letak situ. Lalu sok bupati tu nya dah tiada kan. Kau nak berlubang sodo. Coba semangat. Sahabat Rasulullah Umar bin Khattab habis hartanya demi agama. Rasulullah gimana Ustaz? Kemanapun Rasulullah bangun masjid, bangun madrasah, masjid madrasah, masjid madrasah. Awak ke mana pergi? Kebun. Labun tanah je le semayang lah mu don tu tak boleh berkebun bertani, tak boleh disuruh i'mal li dunya kakak andang kata isu abada. Bekerjalah untuk dunia kau, buatlah wa'mal li akhiratika, ingat akhirat tak lama leka meninggal. Kau ya dah mohon maaf kau masya-Allah lah 60 gato-gato katanya dah tak lama pergi kan berbekallah. Kalau tidak doa mak ayah, cuba tundukkan kepala ke dada ya Allah. Bertiga anak dan mati dan so ya Allah. Siapalah anak kamu mandikan? Nang godang deh. Balagu ayam kau jo. Dan nomor 2, main domino kau jo. Lepas tu si seorang dak lalu rumah lolo dah. Siapalah sok memandikan dia? Siapa mendoakan dia? Tak nampak gambar doa mak ayah. Kalau tak nampak gambar, buat dia awak kini. Kalau alai yang nampak gambar, syukurlah ada anak kamu memandikan awak, ada anak kamu menyayangkan awak, ada anak kamu mendoakan awak. Berarti waladun soleh ya da'ulah. Tak putri dah tu namanya anak sedekah jariah, amal ibadat. Tapi kalau tak ada, siapa yang akan ditunggu? Coba siapa yang akan ditunggu? Makanya mak dan ayah solat ke masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berangkat dari rumah. Bangkit dari rumah tu amat ayat, langkah awak ke masjid, diampuni Allah Ta'ala dosa awak. Berangkat ke masjid, di masjid, malaikat rahmat mengayomi awak. Berjamaah awak, dibukakan zaki dari Allah Ta'ala. Cuba bayangkan. Makanya orang rajin pergi ke masjid, dia zaki seketik tapi barokah. Tak banyak dah, tapi barokah. Apalagi kalau banyak barokah, Masya Allah. Makanya kini awak tengok orang kaya sama ayah membuat masjid seorang, membangun panti asuhan seorang, membangun apa namanya pondok pesantren seorang, puskesmas seorang. Jangan orang kaya contoh itu, orang sepak bola. Siapa senama? Yang negara Nigeria tanah. Coba, dibangun rumah sakit di kampung ini, dibangun di sekolah di kampung ini, dibangun di pekerjaan di kampung ini, dibantu anak yatim, dibantu orang musikin, orang sepak bola. Coba. Awak apa nak awak buat apa? Coba apa?
Nyuang kampung kadang-kadang itu dia eran yo nengok semayang indah, kamasoji indah, sedekah indah, infak indah, gotong royong indah, anak yatim indah, mati nak masuk surga leh tu. La ilaha illallah. Le ada siko do contoh itu do ndak? Di kampung awak kan ada contoh itu. Le banyak. Le sabantal juga awak. Coba. Sedangkan ayah ada yang sudah haji, ada yang sudah umrah, ada i'tikaf tiap malam, ada baca Al-Quran siang malam, puasa sunat Senin dan Khamis sama mak majlis taklim. Mati esok le masuk surga ni, le masuk surga tu entahlah yo. Anak tolok dapat menjawab iyo dah entahlah yo. Inyo ndak soto dinyo lo nak masuk dah lu budak awak. Allah rasa mangit tu nampak tiang. Pemuda remaja, bagaimana cara membangun kampung? Kompak. Jadilah pemuda hijrah. Satu untuk bersama. Mari kita bangun kampung kita ini. Bagaimana cara membangun Ustaz? Dan baik cara. Mau buat masuk di kampung kau. Ada ompek misalnya. Guru mengajinya setiap masuk tu ada bertiga. Mulai malam kini pemuda remaja kompak ramai-ramai. Seluruh guru yang mengaji di surau itu akan kami gaji. Pemuda remaja yang kami gaji. Kami cari uangnya. Atau mula yang kayu-kayu itu. Soang kau bapa minta sebulan, minta 1,5 juta. Kau bapa minta 1,5 juta. Kau bapa minta 1 juta. Kau bapa 700. Jumlahnya terkumpul berapa? 5 juta. Dibagi beko 8 uang. Bapa dapat seorang. Iko kadang-kadang itulah. Kalau beliau ada kini ya, guru TK, guru mengaji, mana ada pilih Ustaz? Umur yang guru TK le Pak. Guru TK lo mak. Masuk je 8 bulan je 10, 2 jamnya mak. Modal cieknya, balon ku ada 5, meletus pulang le Pak. Jam 9 nama lagu lah. Lagu dah. Anak ya cari encik kita dan ibu dah. Ya anak-anak kita istirahat ya. Ya Bu Guru, buka kuenya. Buka anak-anak kan buat duit kawan doh. Kalau lah buat 2 guru tan di kantor boleh pinggannya doh. Buka kuenya, buka. Lah pono lah pinggannya. Yo anak-anak, sebelum kita makan, mari kita berdoa. Mimpin doa hari ini dipimpin kawan kita si Ale. Allahumma balik lana fima lojak tanah. Pawi konyang gaji 1,500,000 sebulan. Kain 3 setel ganti tiap tahun. Ngajar ngaji di Suawe jadi tanyo. Togang wek jio wa togang. Tu wek jio nanya. Jangan heboh jo. Ndak ambo dah. Tu siapa? Ikut dia hantam. Apa dia hantam? Ndak ada hantam tegang. Apa dia tegang? Ndak abi-abi do. Anak pandai ngaji, pandai semayang, pandai berdoa, pandai solat jenazah. Gaji guru lo 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak bayu-bayu dek pengurus do. Allah. Makanya kemarin tu mak dan ayah saya bercita-cita mengadakan musabaqah tilawatil Quran tingkat guru mengaji surau dan MDA, hadiahnya umrah. Alhamdulillah sudah terlaksana. Saya bawa kemarin juara 1 itu tim bilahan. Seprovinsi Riau, Pak. Tidak sadesa dah. Seprovinsi Riau saya adakan di pesantren kita. Guru mengaji, rumah ke rumah ngaji, ngajar ngaji, Pak. Hanya dapat juara 1 dari tim bilahan. Juara 2, juara 3 Kabupaten Kampar. Persaingan ketat. Coba pemuda remaja buatlah musabaqah sehingga musabaqah tilawatil Quran tingkat dewasa berumur 40 sampai 60. Syaratnya belum haji, belum umrah. Hadiahnya nanti umrah. Kan contoh itu. Banyak biti Ustaz, 30 juta satu orang umrah. Enggak susah. Pemuda remaja saya kasih trik mencari uang tu. Gimana? Cari yang kayo onam uang di kampung kau. Banyak uang kayo di kampung kau. Onam uang jadilah. Minta 5 juta. Berarti pas 30 juta. Dapat cik. Tak umrah. Ustaz, nan batigo kau baiknya Ustaz. Tapi nan batigo kau ndak mau dah Ustaz. Jangan dipaksa. Pemuda remaja jangan dipaksa.
Asal buat je lelok ke nyopak, ibu yang mati kok 5 juta. Ibu ndak ada dah terasa apa ndak ada dah. Kalau apa ndak amu dah, ibu ndak amu ndak apa je dah. Mati sok jalan seorang je lah ke kubur mu je. Ha. Jadi an tahu. Lopen jalan seorang ke kubur sok. Boleh kayak gitu Ustaz. Basyirau wa nadhira. Beri khabar gembira bagi orang yang taat, yang mau, yang diatur, dan beri khabar petakut bagi orang yang tak mau mengikut. Coba. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kalau orang tidak beriman, contoh apa pun nyabui, contoh apa pun ajak, contoh apa pun diperingatkan, ndak bau badu. Kalau ndak bau badu apa nama Ustaz? Khatamallahu 'ala qulub wa ala sam wa ala absar. Habislah cerita. Dalam ayat lain, laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Sama ayat di Al-Baqarah dengan ayat yang lain sama munasabah. Coba. Tutup hatinya. Ada hati nak mau mengerti. Mohon maaf amak dan ayah. Apa yang tak ada dengan azan di kampung awak ikut? Ndak masjid awak masjid situ. Ndak di situ diulak ikut. Ndak itu tanah data bukit situ. Ndak sikoton musalla situ. Ndak tu masjid situ. Tak ada ngau iya tu ndak? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dengar. Tapi dojo do soto. Kini awak jan contoh itu. Tu. Kini awak semangat. Pokok berangkit. Kalau nak tabiaso, berat. Kalau nak tabiaso, berat. Tapi kalau nak tabiaso, nak do yang bawa dia sama ayah. Apa nak awak tanam, itu nak kena awak tuai. Indak pun awak tanam, jangan mimpi lemon wai. Faman ya'mal mithqala dzarratin kharran yara wa man ya'mal mithqala dzarratin dia. Nan elokkan wak temo, nan buwak pun juga kan wak temo. Rasulullah mak dan ayah lahir ke dunia ini rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad menyenangkan, mai wak lahir ke dunia iko, tinggal rumah tangga, tinggal masyarakat, berjamaah, berorganisasi. Bagaimana bisa hidup menyenangkan uang? Itulah rahmat itu. Lain suai? Semangat untuk menjalankan agama, semangat untuk beramal ibadat, semangat untuk menjaga kebersamaan, dan semangat untuk menjadi contoh bagi orang lain. Menyenangkan orang. Laki sejauh mana menyenangkan bini. Bini sejauh mana menyenangkan laki. Kalau bini jadi tanya pula lepas. Awak wanyantan kena baduto ke bini? Iya tu nak bu? Bu iya tu nak? Takutlah nyawin nak kena cari malam kau dah. Bini kau menyenangkan laki pak, jangan ditanya oleh dibai dek laki piti belanja alhamdulillah. Indak dibai alhamdulillah. Bautang bini kau akan batanak jangan demi untuk laki. Iya atau ndak? Awak dah makan di kedai. Gulai ayam, gulai lawak, sempode, goreng iko. Anak bini belacan kemasin. Asal punya bini kau buat ada pucet bibi kau tentu iya kemasin makan nya. Entahlah dengan kadang tengok wajah mak gua ibu dan tengok. Saya tengok wajah kecewa dapat laki macam tu. Nani iya je nani ndak. Amai awak hidup menyenangkan, ustaz menyenangkan, imam menyenangkan, nenek mama menyenangkan, pemuda remaja menyenangkan, amak-amak menyenangkan. Apoleh bulan ke-8 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Masya Allah bulan yang dimuliakan dia doa. Tingkatkanlah amal ibadat awak. Bulan esok dan bersedekah, bulan esok membuat anak yatim ke rumah, bulan esok dan mendoa di rumah. Bulan esok dan kawakaf untuk masjid. Tangga kalau ome amak dosa omeku biak suami seorang tu. Apa nak kan dibuat? Kau nak ada ome kau nak ke situ. Apa yang boleh nanti lontiok tangan tu dah. Dia nampak dia uang. Nak nengok uang dah sambil ngubat pisang kajak-kajak cucuk lubang hidung lah. Sampai di mana lah. Le faham dah nya.
Cukup itu ambo sampaikan amak dan ayat, tidak berpanjang-panjang. Sebab anak tutu dan hadir kau itu apa ni baterai wak lah banyak suak pak. Bon, ya, pulsa wak keteknya. Jadi nanti konang tu ya syukurlah. Bapun cara wak semangat, bapun cara wak beramal ibadat, bapun cara jaga kebersamaan, menjadi orang yo disenangi di uang banyak. Senang rumah tangga, senang bermasyarakat, senang berjemaah. Cukup sampai tu jadilah. Pemuda remaja bagaimana? Ide-ide yang mau sampaikan tadi masih banyak yang lain lah. Tuh. Anak kita yang syarhil tadi ada. Kalau ada dan baik, kalau tidak ada dan baik. Lah pulang. Adanya seorang lah. Lah ya ada, alhamdulillah. Okey. Kau dulu temanya tadi ada protokol awak meminta untuk disambung untuk anak-anak awak kata. Artinya bukan salah anak awak tadi tapi diperbaiki kata. Pertama pensyarah dulu. Baca Al-Quran, pensyarah, puitisasi. Ni pensyarah dulu. Baik yang laki-laki dan perempuan, pensyarah ini tolong dengarkan baik-baik terutama pelatih. Jangan godang pula le kapalo podo pawi. Kabau le untuk kabaunya, kudo le untuk kudonya. Mana godang kabau tu polo daripada pawi? Godang pawi lah. Ya, kalau dan simak tadi tu lebih baik isi le tadi muqaddimah daripada syarahnya. Jadi muqaddimah terlalu panjang dan isi di muqaddimah itulah sudah sesuatu situ. Jadi nak disampaikan pada pawinya kecako atau yang disarahkan ayat itu lah terangkup di situ. Ndak padik lah isi, ndak padik lah. Awak di pertama itu muqaddimah itu 2 minit jadilah. 2 minit jadilah. Kau tadi dan simak itu ada 6 minit lebih, pensyarahnya itu lebih kurang 8 minit. Kan dah amu dah. Jadi kami pengalaman tentang situ, apalagi jadi Dewan Hakim Syarhil Quran sampai tingkat provinsi, atau judul dengan isinya namanya Syarhil. Yang judul nawak urai itu ayat tu itulah nawak uraikan itu. Itu yang diuraikan itu. Jadi dalam isi tadi, kenapa banyak lagi yang miskin? Makan susah, jalan rusak, jembatan putus. Dari mana? Wahai yang pengurus zakat, tidak mau mengeluarkan. Jadi istilahnya itu latar belakang dan segala macam itu kalau diuraikan tadi itu kena dengan isi. Jadi isinya itu menyentuhnya hanya 60. Seharusnya nilainya 90 ke atas. Itu kepada. Jadi siapapun yang buat judul nanti isi itu yang penting. Yang kedua pensyarah retorika. Karena retorika itu tinggi nilainya. Retorik itu jangan selalu tangan begini begitu segala macam, tapi sesuaikan mimik wajah dengan retorika tangan. Dia tidak panjang-panjang ya, nanti pasti yang pembina paham sekali itu. Kemudian tilawah. Tilawah itu senada dengan pensyarah. Kalau pensyarah itu iramanya tadi angka volumenya 7 atau angka 8, nanti pensyarah itu ayatnya juga begitu. Jawab. Jangan ambil dari bayati. Umpamanya, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh bayati, tak apa-apa. Tapi bismillahnya ditinggikan. Seperti apa suaranya? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ayat itu senada dengan suara pensyarah. Kalau tinggi pensyarah, tinggi. Beda dengan puitisasi. Itu satu dulu tuh pensyarah. Yang kedua tilawah. Yang kedua tilawah, pensyarah, puitisasi, tilawah tinggi nilainya. Maka atur napas dengan bagus, jelaskan makharijil huruf dan sifatil huruf, tajwid. Ya yang idgham ya idgham, yang ikhfa ya ikhfa, yang gunnah ya gunnah, yang iqlab ya iqlab, yang qalqalah ya qalqalah, jelaskan.
Makanya banyak latihan baca itu. Jangan nafas nanti terputus. Kalau terputus, berarti kena dengan pasohah. Apalagi bersambung nafas. Bersambung nafas berarti salah jali. 2 hilang angka. Padahal nilainya 10, hilang 2, tinggal lagi 8. Ini salah pula, ada 2, tinggal lagi. Hilang 6, tinggal 4 lagi. Puitisasinya itu agak lunak lembut. Jangan lebih tinggi pula daripada pensyarah. Agak lunak lembut. Jadi sedikit itulah saya sampaikan buat adik-adikku, buat anak-anakku. Banyak latihan. Kapan perlu kalau judul itu sudah banyak yang buat tahun dulu ada juga. Sebelum itu juga. Sebelum itu juga. Buatlah judul yang baru. Sesuai dengan sekarang itu. Jadi isinya itu bagaimana menyentuh yang kita sampaikan itu menyentuh. Kalau hanya peraturan pemerintah nomor sekian, Pak sesuar begini begitu dan nanti begini begitu, ini itu, atau semuanya itu dalil itu, dalil. Tapi isinya untuk menyentuh itu mana? Kenapa banyak orang miskin menangis tetesan air mata? Sampai banyak tidak sekolah, sampai banyak tidak kuliah. Susah melahirkan sampai mati merenggut nyawa di pinggir jalan karena tidak ada ongkos untuk melahirkan di rumah sakit. Uraikan itu. Kalau itu masalah nanti zakat dan lain-lain. Demikian mak dan ayah untuk anak-anak kami, banyak latihan, banyak bertanya sama orang-orang pandai, insyaallah mudah-mudahan berhasil. Demikian mak dan ayah pemuda remaja sekalian, mari kita tutup dengan doa. Doa sebelum dibaca saya ajak Bapak Ibu mari kita kirim Fatihah untuk mak dan ayah kita yang melahirkan dan membesarkan kita. Bila mak ayah sudah tiada semoga diampuni dan dilapangkan kuburnya. Bila mak ayah kita masih hidup semoga badan sehat dan dapat juga oleh kita usapan tangannya yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajmain al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ربنا تقبل منا دعاءنا وحاجاتنا ونياتنا ومقصورنا يا مجيب السائلين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.